Swn? Sam lle ma dy so ma diffad y gola. Gol! Hoswch funud, dwer y ffôn. Ie, chi dim ond fi sydd yma. Dwi'n oedd yn tynnu'ch coes chi, mae rhaid. Does yna neb arall yma, drychwch. Neb yn fama, falle. Ffordd cwmar tai bach. Ie. Paid a symud nes doi nôl. Iawn. Thank you. Arthur. Sut mae hynno? Wel, eisiau roed ma'n yn mywyd o blaen. Da chi'n trio dweud bod nhw wedi bod yn tŷ bach i sy'n ar 10? Wel, Mi fi gen i achos mwy difrifol yn ei herbyn nhw felly. Be ti'n incineratio? Reit, enwa. Chi. Tecwyn Parry. Cyfeiriad. 4 maes tirion Bryn Coch. Nesa. Arthur. Sy'n am. Bel. Bryn Glas. Bai Colwyn. Chdi. Walker. John Walker. 5 George Street, Caergybi. Ia? Glyn. Sy'n am? Ffidich. Glyn Ffidich. Da chi'n siŵr? Dwi'n tad. Golwch i Mr. Picton?